Zodi se azab aiccé en hoódde óile, yíanoré azab hoódde óile, Allar laánot hoódde óile, rukíbar nái. Héndilla Hozorot Nuh alaihissalamor zobanar lóti azab. Moidane Tih mazé fakkai, fakkai, fakkai 40 bosór giyé de, tuáñra fúinno, odot mogor, odot fakkar de. Rasta no far de. Héndilla aró beci beci wakiya ókkol azab haró. Aró cúruttu hoilam de fuñs fori kurul bángi. Añárar furan murubbi no, noya noya murubbi uiththé de, eçe murubbi ókkole hoódde, aijjó ziyañta asé hísabe furbo murubbi hoói no fari ruwa. Aijjó ziyañta asé, Allaye añárar niyamot ókkol hín diye, alhamdulillah. Añára Bormare hodúne hoitó, héeñtte kuffar ókkole yó hoiyé hotá iín. Kuffar hodún noya noya musolman óiyoré, musolman óiyoré, híine yó hotá iín hoiyé. Musolman óiye, mogor munafek táigiyé. Hóde sówa, Abu Taleb sáfor báifut, ya, en hoitó, Muhammad Rosul sallallahu alaihi wasallamore, Abu Talebor báifut, en hoitó, ar héndilla, ikbar sasa ókkolor nam dóriyoré beci issa hoitó. Hóde 313 zon loiyoré, 3000 loi, 5000 loi zibbar dito giyé de bóle, en hoitó. Tecé raikkó duwa. Héndilla añárar Mohibullah sábe hoiyé ya, in, giyar mazé Allah rahmot gorók mori giyé. Añí fella dua gorí de, dilor bútore zeén táibo tok, muke dua goijjé, dilottú yó gom gorí goijjé kiyá, toratori añí kessú faifá nái hoiddé dua. Accá, ene gom goijjé, hóraf goijjé, yián añára Okaruddin sábolla dua no gorí na, Allah rahmot gorók, hé? Hóde sáhaba bana foribó bóle, 313 sáhaba loi 3000 loiyóre lorai goijjíle, éilla bana foribó bóle, Arkanor zobinor mazé meçi dóriyóre, fú diyóre, mela maille bom fúça foribó bóle, hotá í hoil. Hóde iín hodún hotá niya, iín ó injiniyar Hásan sáfore de asé, voice message ókkol dile mori bera goittí. Biccác, besarattu zettáran laiggé eriya. Hóde ettór Borma ekkán 100 bosór, 200 bosór zao sorkar, ítarare hóde duniyai lari no farer, ítara bóle meçi dóri fú diyóre, hóde ítarattu bóle lobo laibo bóle, ítarare bóle en goríbo bóle, ten goríbo bóle, hóde uggúa duwa, fissá hol eribo, añára eçe fissá hol hóde íbare, fiskol hó, fissá hol asé, uggúa duwa guri guri baiththá gin, ar hóde hóde haça haça ek haiththá gin, hóde dhoóñr kiccú nái, hóde híin loiyóre aiyóre maincóre diyóre fotó mar, í hódor hotá íba íye hoilá. Kiyá? Ekin no lage, hoitó saidde. Ekin no lage. Aijja dikká na. Hárottor mazé añárar noiya murubbi ókkole hoóde diya, noiya murubbi ókkole hoiyé. Hóde añára taráttu loi tarare maijjón de. Wa ki sahi. Yián tuáñrattu demagot forer né, na internetor mazé beci zagat asé hotá iín. Añára taráttu loi tarare maijjón de. En hoiyé, ha, mogor maincé hoódde ekin no gore, dur. Zindigir mazé ói no fare de hotá hoódde kuwa cúru goilla de nai, tuñí ki hoódde, ki hoitó soódde, in Bormar sorkar. Allaye só, taráttu loi tarare mare ne no mare. Tuáñrar gura koum thiya zodi kúnor tukura tukura e zodi besi fele, gura koum thiya kúnor zodi tukura tukura e zodi besi fele, ekzon duizone no, ekzon duizone hoddin hotrar hotá. Duwa bonduk faibo ne? Tinno bonduk faibo ne? Zan besi felaile gura zan. Bonduk hoddin gura gara no. Dhoóñr dhoóñr marer de no ne, dóro Yukreinor mazé marer. Ek dinor bonduk faibo ne? Thiañ foicá no, thiañ hotá tinguli maro. Thiañ foicá doulot asé din baade gura koum uddá añára torikka zai, boi kiccú dese na. En hoilé ek dinor bonduk kina no faiba. Kiyá? Hín monga. Hín thiañr mule bese de, zanor mule no. Hín monga. Ar tuáñr zan, zuban, hótoro dhoilla zubanor zan yián hone kinibo? Buijjó né? Hétolla zurai no faittá. Mogor taráttu loiyóre aijja tarare marer né? Tuáñra uggúa zurai di faijjó né? Uggúa tuáñra zurai di faijjó né? No faro. Taráttu loi tarare. Maincé, Rohingya hotár mazé hodún hoó. Rohingya hotát kessú hotá hoó. Toi ki hoó de inore? Ze decór ebo.